Jotono no phung kaham, ani channel o haino lamsogo, hwnkhe chwng miya para o phaithumani. Hwnkhe baireni view nokno phunukmani borok se tongsuka. Rosa sugo mar kheno mo tailam twi hwnkhe apa nobar si si para no tongo. Camera o to aswk rosaya hai khe nugwi tongo, sapango hwnkha hwnkhe mar khe thasung tongo rosaini. Hwnkhe chwng tabukno bus drop, mwkhang rok se suya ko, hwnkhe mwkhang rok sui paiya kuinai, mai chai sinai, kaki soro mai chai sinai, kaki mamwi songwi tongo. Para hwnkhe to Ansla song para, mane ki borok agi phuru chwrai phuru o jaga o tongo, tarpor ayang sei thanga ta, hwnkhe hwnkhe o para ni bumung hwnkhe Laitia Sora. Hinkhe chwng o jaga o ta kamo koi din tongno sabo to semiya ko, haiphano chwng koi din boro tini thanai. Tini thanai, o. Hinkhe chwng tini thanai. Hinkhe bo agi chwrai phuru oro thwngma rok muitu manjakha, bo phai balok suka, tabuk se ang bai baksa phai. Phaima to phaikha, ang bo agi phuru phaikha. Kisa baluk kha ta ang phaimani. 3-4 bosor rok wngkha na, agi bo kisa first first choli phuru phaimani, ani ang saichung phaio ta. Iko chekeleng, chekeleng bai khorang biya thakhe chekeleng ano kotor no swngjaliya. Chekeleng aphuru kaigi song nogo kwrwi bwla hwnkha hinkhe. Hangrai phuru ekbar phaini thupai khe aswk. Hwnkhe chwng tabuk mai twi yagwi chai pailaikha, hwnkhe tabuk kisa pukhiri o bose katna hinwi tonglaio. Aya, amorok hwnkhe to thus thangkha bose katna hinwi. Oro si nokhla o bo ekdom bejal nangwi tongkha. Halujak tang hinkhe mo ekdom halu bura bura. Hinkhe agi phuru o nok kisa phuru no pura kolok khe tisai narwkjak, aboni bagwi tabuk halu hinkhe homa nung thangkha ta. Oro koita gari rok wngtha tong wngjak nani bagwi. O pukhiri o bwsai kanwi. O kombo tam sla. Obo tamo. Ai salang wang khe jua bai karya. Ang karano. Haphar abo sano chwng nangnai bwle chwng. Salang ya di ba. Oh. Ang salang gu. Arok saya bwla na. Tamo karo si phai. O pukhiri bising kenjua da tong ba. Totra rogo tongo si kenjua a bisingo. Rong tongo, hindi, sese. Bo amo le pura tormani a kotor kanai. Ang Khai tongo ang. Haikhe himni saka twi. Omono tola khaina de, olo saka khairi mano. O bwkhanai rok bo jal, jalan. Oi, pasare, o rangchak bathak de. Bujang naikha. Oh, kwrwng rok le. Nok siyang phai bwle. Chwng agi karphu yang o chakhugo na. Oi. Chukya ni tongya ni. Tabuk a kanlai nai tongo, abo bo tam bai kanai ang selango hwnwi nai berma bai kanna nai tonglaio. Mokol mwnai ni tamo? Aisa? Oh, hai hindi. Kaki se kalai ano. Imo khe mwnai. Kaki nung di phano kaki. Nobar ma khe sibi tongo mayo. Tango. Twi tuk pai dro bo mo hai khe nobar sip kan khe je mar. Ala hai suru suru thwina nai. Sat saka o kisa lamna thang khe no ri. Aswk nobar sibi sina aro bo. Omo thai chop teso kom ta hai pan si kwchangma mar wng. Pukhiri kotorma phano mo kun ka suya pukhiri thena. O pukhiri no emne khuruna hinwi tongo chwng. Asa se pukhiri thumani kara sa. Bwswk jora rok twi lom namo lom khe? Uko swngnai khe. Are, ang khe twi uko thangnai jak khe urjak belai ya, belai twi lom hai kuwang na. Kena muchungo ma khanwi ja. Ya, ang se ro. Iko yang gana gana, o koyek din kuwai kai rw phaimani mangno. O pukhiri guri uini jotono kuwai kaijak. Yang rogo. Mo je tor bai khe naithok no. Line line khe pura rosai tongo na ekdom. O kuwai kainai hinkhe sabo? Kosrai. Kuwai chara rwnai. Kuwai chara rwnai, do kainai ba chara rwnai ang bwla tai chamsa. Kainai hinkhe baus kai phai oro. Chara rwo. Aw nwng chara rwo. Ni juta naithok kha le. Ano charna bagwi tamni ni twi hai khe mo. Mai dul dul twi hai khe. O, aswk kwbangma. Bangmane. Yang le chwng 12:30 ma thangano. Pukhiri o. O pukhiri o kakhumuk tongo se, ang kakhumuk chana muchung. Ritu hai jak hwnkha hinkhe ang ongkhorwi nai kakhumuk khosa kam chaidi man. Next time amo abo. O berama bai se. Berma bai ja. Oh. Berma soka de. Berma bai, ta moya bai kiting kiting khe rwui. Jara kenjo ano selengjaknai rok mo hai khaina khaimano mai bai. Wah. Amo kenjo selengjak sugo ma kheno. Bo a pukhiri bisingo tongwi tam chai tong, tam chai tong ya, ang abo naina thangya. Tobo ani bwskango kenjo bai karjak ya hinkhe no ang sai mano bas paikha. Shabash. To ang karnai, ang karnai. Ni rom tong phaidi. 12:30 ma thanai. Ama songwi ja thanaio, mai tongna naio. Ni duli rwdi. Ni nwng tangjak mala sa. Saka hai da. Nobar bai lori na ta. Bo bai ang sab mangkung nai tong di norok. Mano sabo swkang man. Tu chaleng ya bosor mora mano mai. Kok ta sadi. Khanai khanai se. Aswk khe ghonta ghonta tongwi se asa phaiya. O bosor mangla khaima tongjakha ano ang. Satung bo nobar markhe phai tongo, haiphano satung prabiya ang ta nobar ni jang twi. Aram nang. Nobo sip sip. Jal tung waisa sao kwrwi khe hwnkhe ta man thangkha mwla ha. Jal buna rwngya le. Bo thoi thoi tong khan. Hut, bohor wngkha suk chaliya ta se, suk chaliya kwp kaliya ta nogo thang pai masa waisa dobon dobon khe. Nari kumo ba kha jaga heng pai kha. Amora hai sing tongbai sing ko. Chol, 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 chol. Ako kisa naisingna nango, tebo chwng as naising maya selai ro chwng. Dolo koloma somoi jal bai rom phain phari. Wngko 11:30 o no, ang 12:30 o nogo thano. Amo song borjak mai tumo jaga o thano. Oh, mobile phone aisa to diba mobile. Aya wa ma. Thendri kha lagi na. Chwng tabok thendri chanai. Thendri ke thendri pa chai tongkha bosi chokala ono. O pungwi tongkha. Kwbal kwchwng. Aboni ta yang rogo kwtal rwng chwng. Koi kwlai tokha. O ma kuma. Mo aswkna bagwi aram o buphang ra phaijago. Phaija. Oro bo aswkna tongo. Ba. Khaji. Miya kalbar masa nya bukhuk derajak ekdom. Sini leptin hakor duglam suja yango dugarok khulugwi toni maliya. Oh my yo. Tabuk bo kalbari season ni bagwi kalbari o aswk borok bango. Borok bango ya. Mani ki para o kalbari kwbangma ni bagwi labour maya wngwi tongkha o harok norna bagwi. Ha belai kwbangma bwla hwnkhe kalbari rok paikha hwnkhe se tarpor se. Ta betha naisa. O. Tabuk khe thendri khagwi salai sinai. Thendri sa kasa ya mano. Thendri buphang iko. Sikla on kase mana nang ta. Nahari ko rang bwlai hwno omono khe. Rang bwlai. Sindo puisa bo tongo. Puisa buphang ta. Abo khe khagwi lamai rok ma toni rwo abo khe. Iko nahari puisa kwbangma. Iko kuna o. Oi thapung ko to torkha. O torya kho se. Mani ki gorok chana ta. Ang gorok ma khan thokjago. Hai. Nung khur kasa thang so wana ma sinjake. Nai morjama kasa thangkha. Jamai bo lamjagwi tongkha payango powder rok phulwi. Mwkhra kormo. Khak, khak de. Uyang sati thani ayang se kwbangma nuhuru. Ayang. Eyango. Mo kwtwi ja da chel thina songni yango se. Sai famous se thentroi. Kwtwi kwtwi da. O amai o twi langmani thokma se. Mo bo kothok jat no. Mo bo kwtwi no. Haja. O ma, ki phiyok le tila hang kap kap rw sori sini. Amo kwtwi. Benthako. Aram nango emne khe nwng o pukhir parok haino asugwi tong phai china na khe. Aro sa sugu. Chile kunja phan thangjanai kwrwi. Saka o simi berjanai tei kunja kwrwi. Haino jani jani bit berai laijak khe khe berai laiya kung laiya. Amo ta para sok khe. Omo kaisa thang tei phailiya para o. Selenai. Tei tong tong la. Haini bono. Bo ta kabo gana chwla nai kaijak di jai ku yang rok. Gana rok ni yor rok khe sa sugo. Ni de hoi ma. Haji ba. Sorong kasu chong khen hala chikon sao. Ang thwng no ya. Oh my yo. Kwlai na morajwk. Hai hinwi no sikla jorok o. O a bete kotor kade. Wa ma hante twi masa atam thoksa. Ang to kumun si pura. Ko som som nangya jama. Thogo. Ha? I. Na naithoka. Joto kumun hwnwi, hwnwi twi. Som kwrwi rok sana jat chwng. Som kwrwi, mosom kwrwi, hwnwi twi. Nai de, nok, nai de. Khagwi tari, khagwi tari rikha. Som se nahar tari rima. male, ang soitan thang no ho. Aisa? Aisa? Yang la. Ta thokjak ha. Netam sing kalbet phela. Aisa da? Bwrwi rok hwnkhe thangtwi thokjago. Nwng thokjak nw, baksa borok thokjak ya tong nam la. Thokjago, jotono yongma. Bwskang twi khaide. Khai tongo. Omo bwskang twi ya. Ha? Omo bwskang twi ya. Kaham bo siya, hamya siya, kok sa de haino. Kok thoka haino, omo no. Omo sa si ko bo sa de. Omo bo kisa no sa kha tin, sa tin ni pura. Omo sa kha sa kha. Thentre hasing khajak, wow, thongma se, oh my God. Hasing khole, hasing ba, hao khobongma tongo. Iko. First khuldi hasing khabe, ano khe hasing khulmani. Ui, thoya. Sambai. Bukta jaga sawo na. Ni mosong rok bang na na. Thoya, thoya mo, sambai. Hapan kisa, kisa som bolo jasi. Rahai yango. Cactus. Buhuk kutung kutung tama dui tongkha. Pura o jaga tuku phaiba rok sagalak tabo. Ma. Nini dara number ma phaiba pura. Bai ke tong hai kya bwsai pura. बचपन का प्यार ya. Iko omo hinkhe ama songni school. I omo. Parani school ta. O pukhiri no nugui ang kaisa kok muitu mankha. Omo hinkhe kaisa pukhiri, omo hwnkha khe kaka songni pukhiri tamo hinkhe. Hinkhe o pukhiri o ang tak yak swkina, o yak swtwtwi no nokno ang kaisa kahini sai khwna rwano. Sai sao bebak sanai. Motomani, motomani puisa. Hinkhe ang agi phuru o pukhiri o twi tuku phaijak, chwrai phuru, ekdom chwrai phuru. Ani babu uko yang saka phasing no, ani babu ni yar tongo o jaga o. Hwnkha hinkhe o pukhiri o ang agi phuru o jaga o mane berai phai phuru o pukhiri o twi tukujak ta. Ang ekdom chwrai, aphuru ekdom chwrai. Hinkhe aphuru uko ang saimaya ta o pukhiri ni gana ni chwla bai ma kaisa gana hinwi ang saimaya. Bwswk mar aphuru bo to saimaya amtwi rok wng rok hinwi. Bwswk nai di wansuk di amtwi rok wng thang rok. Oro ani to kebo thunai kwrwi manwi hamya rok berajak to tongjakya ba. Yo, chwngni o thumani bisna ekdom leta peta wngjak. Oro bo kebo thunai kwrwi bisna bujakya. Hwnkhe chwng tabuk bisna rok thabaya kubaine nogo thaisina hinwi tong. Ama song tini borja mai tongma jaga o thana puta. Hwnkha hinkhe chwng miya kalbari thangma phaisingo thana po gusti rokni hwnkha hinkhe chwng aboni saka nogo to borok tongnai kwrwi mane ki ani ambra jwla simi saisung hwnkhe chwng nogo thangsina hinkhe bobo tongphano kwrwi chwng nok bisingo mamang bwla chwng nok rokni ongkhaya beraiya hwnkha hinkhe aboni bagwi chwng dati dati thangsina hinkhe. Hwnkhe chwng tabuk thangsinai bike chabi najak. Ang da asol naiya tongnani. Nogo thangsin tabuk direct nogo thang phunuksin. Bo thangsinai. Thangna mano ba. Thangsinai. Are bo hai obosta. Oro khon nongkhorwi thangya diba? Iko, iko, nai, nai, koko. O, nwng bo kesep re, bor ta khum kainani ridi, i chakaro. Buini nugwi luk soya tamo. Nwng emne khe yang rok phan rwkhe sakha mo, bwskango riya karwi. Sini bike khokjak khe? Miya hani bo, bo khe chalogwi tei bo bike da twlang jakha ni hai khasu busu ongkhor rwna yu nale. Sai se mekhu. Bifang. Tani khorang sokli asa. Kentri sama da. Ha? Twi tong di ta. Jotan thik wngkha la. Kasa ya thang gadi. Thik rai kha jong ni oro. Ai bup sa se kalai ma khorang khana wa noro. Asu theng theng ro wa kasa na ba. Bo se kasa mi yang tong na la bar bai kasa bai ni hinda khana. Thangsinai jo, tata, thangkha da, Aisha. Hinkhe tabuk nogo sokpaiya koi mai chanai tongkha ang, ani favorite mang mui tin tabuk. Hinkhe mo hinkhe abai, tomato sesna, mo hinkhe milok bosok. Omo hinkhe godok, themung ganthia, mo hinkhe, abo mosdeng rok, tam tam rok yango. Sesna. Tini mui pura jaka jaka semang. Aswk thou. Abo ani favorite Ruksana. Kumai thana. Tini ani favorite mang song mui. Wada khaiya ma, mas ma tang ran tao mui korok korok ba. Saka sai pai ma song. Phat phat tongmaliya.